Disok kami saluna nasabonan dia suhuton di namar hula-hula boru pado-pado bakeni na tutuan na yon. Gabi ama. Nang mabuat tuan ikot ang mahami. Asa dilok na tua-tua. Naniala doho manogot tinaruo potari. Parida na susuk perlopanan na tabo. Dada si tili-tili manang si tolo-tolo. Nampe sorok nung madi wotoho. Disalani amang parugot parkocinami. Asa alu-alu majo tua mata nomor tua de bata. Baida bang ma. Gawe matu itu lah horas. Nunga dia alu-alu kamu be tua mata nomor tua de bata. Asa totong ma alu-alu kamu majo tu sahalan ya karaja nang sahalan ya kaupung. Gawe matutura aja nami, dunga dia alu kamu be, tu sahalan ya karaja dok dopung. Asa totong ma alu kamu nama, tua mata naliat nalolo nang tu inata sorry bada alu kamu nama. Gawe matutu jalan horas, dunga di pasah tamu be panggiluan nami, disialani, dihamuna permusik nami. Asa didok dina tua-tua, asa marbona inna songon udan, marmula songon godang. Bae ma godang mula-mula, las padau ma to godang soba. Gawe matutu jala horas dihamuna permusik nami. Nunga di pasah tamu be panggiluan nami. Disialani digita saluhna songok gatti ni adumta. Asa marliat mahita lawa ngaliat ton na tua-tua tahun digita saluhna amang permusik nami. Asa mangaliat mahami songok gatti ni adung nami lawa ngaliat ton na tua-tua nami on. Bae magodang liat-liati.
berarti mak gaya majalah horas. Jadi songonido dihamuna salukna bonani asuhuton. Boha adong dope si bangidota song katik ni adukta lawang ebasi na dua tahun asa tabasa tu pargel lengota. Wadah tu pak. Jadi songonido dihamuna pamoruan nami. Asofasatami partikianon tuhamuna akka pargel lengon nami. Nakaninga di ba tulang tamar paong sapot ni natuton. Ang giyak matutu song pasu-pasu nai manaputin na uli, manaputin na ringat di hita paparanna. Ya sonari pwede hita. Pamuron ni inong ta na sormatuon. Asa mara sedia hita laman ang panoba hula-hulat ta di bagasan tikyon. So kani majohata siya na molot taban ni pariban ni tabay ma. Jadi mula tema dia muna akar raja ni hula-hula nami. Tung songod dia benon sobat ni nami maradopok ka hula-hula nami. Tersonatan nami itu madokon dak sudah indah pudung nang sesakut jadi pelia. Dak sudah tutu maradol marhula-hula nang sifat pano susah dia. Alani dia akar raja nami. Tung las pengaruh ngonon macalo di haroro nami soalnya soalnya nami tuang hula-hula nami. Leung pausi nami neng Roma imano lomba hula-hula nami. Pedang sama godang nau partisi.
las ni rohatai dibalgani rohamunai huberek kami dosa luhuna akahami hula-hula muna rohamu madapotok kami dak kolam marsoba las doho do di pasahat tamuna songos sinamot tuhami akahula-hula muna disialani akarajani amanggoru martami yang mahami akahula-hula muna untuk mata debata anggia matong sikap ni na pinasa muna itu kami asagabi ma nani tangan muna sinur nang akapaha muna tuhoras na nang akahajol maon di hamuna sa luhut nama raja ni mangguru nami nang suang-suangoni akabere nang ibebere nami disialani huberek kami rohamu marsopa tuhami asa songon hatani nama tua nama dok asa nihuturin na daka-daka nihuturin na ebeng-ebeng merdabu daka-daka rohamu marsopa tuhami saluhuna raja ni hula-hula huna uhut mardonga kebeng disialani kerajaan yang baru asa roma hami atong pasahaton pasu-pasu na siya tuatai marhite hami hula-hula huna asa rade mahamu disi nang roma hami pasahato pasu-pasu na siya tuatai marhite hami hula-hula huna alani bermusik nami asa borhat mahami atong lau pasahato pasu-pasu tu markel lengon nami baima godang naho partusi
Raja Niamang Buru dinarohami pasahaton pasu-pasu merhite nasia suatai asa dohonom matong asa songon ni hata ni matua asa binangan isi hobing main na jorok ni tarabunga horas mapar dalan-dalan mangomo manang pertiga-tiga asa tu sangkar maporik tulungang masa tua gabe mana ni ulan itang amuna sidur manang akka pahapahan amuna sibuk boti mahami boha adong dobe si jalo torta asa hasatan nai nama dosrata alai pai masota jalo asa hatan nai dihamuna raja berhuas nami asa pasahat tamu ma hobar tuson dia kangi asa hupasi kopami tertortanyon asa tinahu main na buel tio binatu panuhatan lau pangengyan ni boras bayam masih tio dot hasahatan asa hurok kami tolu hali horas mate maita horas tinasapa pertikionon tuhamuna bona delas mutun lau macaha ruayat hidup gawi jala horas Wadi hita namar hamarangki. Maulatin ang dihita sa luhudna. Amang raja nami inang suri pada nuaing jahaw kuma jo songo singkat ni partuat ni jujur ngolu ni na tua-tua nami yon. Ia opu nami ima parhonas boru siagian opak mai anak dua mai boru dua mai bawa ia anak siakangan ima opu si pahala boru siagian nomor dua opu maruahal boru siagian ia anak siakangan ima opu pahala boru siagian yana konna onumma ima opu burma boru siagian nomor dua opu pendi boru silain nomor tolu opu hermawati boru marpau ima nata paadopon amang raja ia nomor 4 opu manuturi boru siagian. Ia nomor 5 opu tulus boru si hombing. Ia nomor 6 opu rosalina boru si majutak. Ia anak si nomor tolu ima natapa adopon raja nami namargoar maon opu hermawati boru marbau. Tubuh mai di hari tanggal 5 bulan Sada 1924. Di basa-basa hotu hatado yana kona sia 5 mai bawa opak mai boru. Ia anak siakangan ima opu Andrella boru purba. Di basa-basa hotu hatado parianak konon opat 2 mai bawa 2 mai boru paru mai 2 hela 2 punguma pahopu pitu ia anak si nomor 2 ima opu regina boru si majutak ima ausa diri raja nami di basa-basa hotu hataro dihami anak tolu 2 mai bawa sada mai boru parumai mai sada pahupu mai 2 ia anak si nomor tolu ima opu sardi boru tapu bolon yanak konna welu mai raja nami 2 mai bawa onom mai boru hela opat pahupu 10 sada
Ia anak si nomor 4 na mangalap boru ni Rajai ima amanienti boru si majutak di basa-basa tuataro tolu pari anak konon sada may bawa 2 may boru hela may sada. Ia si nomor 5 mangalap boru ni Rajai ima amani may kail boru marpaong yanak kon na sida 4 sada may bawa tolu may boru. Ia boru siakangan na marhamulian tumarga manalu sial lagarong dolo yanakon na sida 8 anak may 4 boru may 4 parumay may 2 hela may 2 pahupu may 15. Ia boru si nomor 2 marhasohotam may tu anak ni na boru nami marga na 70 sial lagadong 10 may anak. Anak may 4 boru may 6 parumay may 4 hela may 5 pahupu 17. Ia boru si nomor 3 marhamulian tu anak ni na boru nami si Torus yang bakal gaja yan nakon na 7 anak may 2 boru may 2 5 parumay 2 hela 4 pahupu 10. Ia boru si nomor 4 marhamulian tu marga si mamora siad dulu sanggul yan nakon na 5 anak may 4 sada may boru. Di basa-basahon amat tarebatado tu pinopernina tua-tuaon ima anak parumain boru hela pahupu nini nono gudang na 170 tolu. Maulate madi tu hatta raja nami maulate madi nang dihita sa luhut na marhite tang yang muna raja nami nyan na tua-tuaon namion dakpola leling marsahit. Tutup usia ma na tua-tua namion tanggal 10 Maret tahun 2021 jam sia 30. Songonima riayat hidup singkat ni na tua-tua nami nong parjolon. Maulate ma dihita saluna. Acara songon na manguduti acara ta asa masuk madison tortor ni dong atu dohot tortor ni tua diwangarna boru bere ibe bere asa mangarane hita madapoton bona ni gasugtota songoni ma buah di kita saluna salai
Sang mendapat tok kamu ima di pertua ni na tua tahun. Huwag kami na marludu. Asang giya matutu marludu panggabian marludu parhorasan. Dihamu sa luhu na ang giduli nami. Ima tutu Raja Duli. Molo petuk soni akang gidoli na boy huwag kami na marludui. Sa itu gurang nama tutikinan ng ro akka pasu-pasu nito hatta dihamuna. Dang na para nama ko ditami akang gidoli. Tuksong nido na boy lo betar patupahami. Na marludui. Asa marludu mapanggabean, marludu maparhorasan, dihamusi koparan ni na 2 tahun. Song ni mazo sidohonon nami tuhamu ang gidoli nami. Ima tutu Raja Dua-dua Duli. masih dohonon asapok kima bahul-bahul. Asapok Pirma Pokki, Pirma Pokki. Pokki bahul-bahul pasalongan. Asa pirma tordimu lujuma dohot dalam ni pangomongan. Ima tutu. Boru bere dohot ibe bere muna tuat di Bangarna. Nah, mengucapkan turut berduka cita dohami amang raja nami. Disialani tung holat di haroro nami di parjongjong nami pedison di berek kamu reading torop sopiga. Halas sok kamu mai raja asa boy tangya kono muna muse tujulan narion boy uripas yanok kami akka pargalingom muna dinalau mangadopi akka ulau dope dekat julan narion dison adong hupapungu hami songon tadani turut berduka cita nami gati ni karangan bunga sian hami boru bere dohot ibe bere nitor di Bangarna otik sosadia peon raja nami halas son raja imai unang gabe otik ditinggal hor rajai godang diahi rajai sadok sian ias nirohanami mai peparan itu di Bangarna na turut berduka cita songon gati ni karangan bunga upasatami tu rajai songon hatane si tua-tua madahonon nami asa bagot do namar halto doluk do namar rubian horas mahaminan nong napasahaton tuhipas mahamu nama jalo Bodima raja nami Ima tutu. saat kami songon tadani karangan bunga nami na turut berduka cita hami tu raja ni hula-hula nami peda mang mana hobar tu si pasahan kang asa torsiko ulota Dumba di hami panggabian marludun ng parhorason di pasu-pasu Tuhan hami sa luhut na paparan ni na tua-tua namion molo peholan muliate na buhay tarpasahat tami imahalasor rajay jesong ni manang di hamu amang boru nami Ulaw nami. Asa tinahu may tiyo binatu panguhatan bae mas si tiyo las pasaha maso hatan. Haras haras haras
tulang nami merpau akatulang nunggarade kami pargelengom muna majalo di haroroho muna asa upasatami partikienon tuhamuna tulang nami merpau. Horas mari itu lagi merpau. Horas sama horas. Naminga de tulang bau nami manuru.
sebab saya kamera cepat tidak. Diberi kami takas sadani rohamu, dosni rohamuna, ima dinapatu paulauta di bagas sadarion, ingotamu di podan yoputta na perjoloi, ima dinapasahat tonar kada nagok di pertuannya burukon, anggi amma manotong sadani rohai di hamuna saluna, hamuna yang aku na burukon siatikyon manotong hot rodi saliling-liling. Gawe tulang. Ima perjol sahali Panginoon namin so kami tulang muna marpaw. Napaduahon di haroro nami akaberedo tamo ka to sudihamu pinoparno buruko. Oh, tulang. Dokoma tulang. Di son di silung botong hami dung saurmatua no burukon di botong hami kabarna rodo hami. Di sini botong hami noni itu rasuran nami, mamereka musaluna napatu paulang non. Di haron nami perjolo pawahon naturu dohami berduka. Songo tulang muna hami sila agi ape naung sarumatu na bukro tetak do anggo dukai adonggo di hita. Di haron nami di bawah kami do di guari maboras pir. Asa dapok mata nama tua nama dop asa pir mapoki baul-baul pasalongan. Pirma to dini hamu salu yang akon nami lo luju madi hamu kadal ni pangomong. Matutu tulang. Namangi utusi di bawah kami doy menamar ludu. Tangyang nami to mata debata. To katikinang ro marludu mani hamu panggabian, marludu parhorasan, ludu sangap, ludu nang hamuraon. Matutu tulang. Jadi tarsongoni mah hata nami, hata-hatai mah hata pasu, hata poda, hata sipasingot posroh nami. Nunga mas saya gudang di jalo hamu hata poda, hata sipasingot, bahkan hata pasu, sian na buruku, nataha holongyo. Bolon na barukon, tagam ni guluna, sila poda do. Au sadiri, paraman na ipodeodwa. Jadi lagu hamu makageleng na. Ingo mahamu di hata poda, hata sipasingot, hata pasu, na pinasaan na burukot tu hamu na. Tagam di guluna, dohot hata poda, hata pasu, nang satu hamu na di hidung saur matua na burukut taholong, na taholongyo. Imaga bisa ada senjata di hamuna. Asa ima tukok muna di namar dala kamu di holom. Sulu-sulu muna mai dia mana kena holom. Tukok muna min laddi. Asa tangyang nami to matari bata. Siat pinitan ulo ton. Asa gabi mana ni tangan muna. Sinur pahana la pahana muna. Tuhi pas mana kadol maun. Tangyang nami to matari bata. Asa tudolo kamu na dapat alas nyari. Tuturua kamu dapat ambal tuyo. Setikyon satu akati ginang ro. Matutu tulang. Lima hata siak kami. Lesonari teban nami ma taringot tu ulos. So koparda itu natarai. Jadi kita bersiapon Bapak. Turut dah kami berduka cita. Ima kebenar kami tulang muna. Mamerengi bibere namion. Jaya tu hamu dari inak haro nami. Songon busi bobon nami ngobok kami. Menamar Lundun. Sayang gia mak marludun perhorasan pagabian tuhamu paparan di beberi namion. Matutu tulang. Songon parbepir. Pirmain na poki baul-baul main pas calongan. Pirma to dibuna pa pugu ka lubu-lubu madalan ni pangomong. Matutu tulang. Gari-gari bulung amang raja nami manang parukar-ukar hina dangol. Jala martoda do abak kudahinan do bapak kudahinan. Borukku si baritai manang iwotok si baritai. Suatu gilas abu tari lui luda inna do
Jalaido dan ingot nami sadarion iba bertuan di botokon. Mau lihat di debata ala doktoropa piro parna ngasai botokon satu nomor nini satu nomor nono tutu usia imana siapa 7 tahun. Jadi botokon apalah kami do yetongon amonga ito na donak tu anakon ito na nabak kunainan ibotok si beritai manangau laon nama saya si tolo pidamang dapoton coba pak udamat saya do tonani bapak abang nainan jadi si sororo kami ima song mangadopi ulau muna parmateni ibotokon saya anggiem tutu berek kami dos di rohamuna riparo amu uli-uli jala potang-potang doamu itinggal ni botokon seanggia matutu asirohan Tuhan ditabai di hamu akka tiur ni pacarian sok songni nang akapat samotan say dos roamuna asa song don na tiwa-tiwa marohon nami balgain na batu ni rumah balgamma batu ni sobo ngagabi botok kunok sorma Tuhan seung gabi amamu akka yanakon na poso Matutulang. masih tabatura minna perlinggoman si borok amat tadi bataro nomor 2 say horas menita saluna di parorot song ni majo song riwayat singkat na pinasaan nami tu hamu ibebere nami pasat time na tu dokat tuku Tuhamu paparan ni akangon song diduk ina tutu nakin ay mo gudang hata di jalo hamu manak pasu-pasu akan nari uli dot naringan si tabatu mainna parlinggoman si borok amat tadi bataro silia tua molo hatanya kangon paribano tuamu nunga jot jala ima taparorot asing marodat pata ataon tuise tebak Jadi nanayang si pasaton nami marhite diakka ulus nagajang dot ulus itoro rabu bilangan namai 10 onom nakiningan ini wasa sada Ala tulang ala. pangguarina sonom ma alai mulo sile pau patorok kamu ia pinopar na boru boto naman nakin sia Ala tulang. binege sia jujur ngolu ni hamu na mardonga tubu 5 mai anak oba boru risma musudi Ya tulang. sia na paduahon nunga marpau puy anak dot marpau puy boru sada may tu pau pusya anak sada tu pau pusya boru pitu Gawe tulang. 10 sada. 10 sada ay do benodok 10 sada patakasamu tulang, benar ni 10 kum sada, 10 sada. siya ngok kinong labung iya 10 pertarias namalo paridana guguk parlopan na tabu Gabi emang. ni alapan manogot nijo botari dan rapi hudok nungari botoho atong bae masyanina malonami soba buah homajo tu amat taraja juara torop dukuni tu amat tari beta sadama baen permusik nami disi Mala tema dihamuna permusik nami nunga taruli hami tong di pangilion nami utusi museng permusik nami asa marmula dun na tong nauli marmula do nadingkan badang ma godak soba tu mata raja godak soba tu mata debata Gabi emang. Molate gawe jala horas molate ma diamuna permusik nami udutusi musa emang permusik nami Gabi emang. ala marmula dun nauli marmula nengkan las pada mudang ma godang mula-mula tu godang
liati. Iro pasti, iro sirene beri kamu, nasa pasti aku.
Olah tulang. Mula sian hami ulos opat mak tuhamu ibebere nami. Jai persangkoman mo. Gawe tulang gawe. Sadamon tu ibebere nami bawa. Gawe tulang. Tertujolo bang. Sadamon tu ibebere nami boru. Tertujolo mo ito. Sa torboyamo. Sadamon tu pahoppu sian anak do boru. Parsago mama tu pahuku sianana pahuku siya boru. Sadamon tu nini do tunono. Sadama nini do nono. Songonima hira pardilan di ulos ya kami tulang manurung. Apa saton ulos mahami tu ibebere nami. Ulos si gajang rabu. Ditorok rabu do ulos na gajang. Yang dia matutu yolo Tuhan sudai kapas pasunai. Jadi baik kamu mah godang na hobar tu sih. Gabi emang. Jodoh tulang ya. Jodoh tulang. Jodoh tulang ya. Oh, ada tulang ya. Ayo, tulang. Oh, no, no. Ya, betul lah. Songon tabani nauli tabani na denggan hamis ya kula-ula parsiat. Ya, betul lah. Parpaung. Songon na si pasaton nami ulos opat lebar mak. Oh, tulang, oh. Perdalan na amang beru sadama tu iboto apalai iboto nami dok lain nami. Sadama tu pahupu nami. Na dua na amang beru. Opat dos si pasaton nami. Oh, tulang. Hamu mana mangaturoni dos do hamu di hami salu na pinopari na buru nami on. Tersongon ma si donon nami itu amuna. Baik kamu mamang nahobar tu sih.
kamu dua bang, dua anak. Kamu negeri. Dari Ibu Dona. Las dibuat kamu naro, udah sakot, parhiti yang matutui, tomat tadi bata, asang giat, di pudian di dainangon, dibuat kamu di tamiang muna, hamyak kasaluna, oparan nina tua-tua, na di pangaratuan naso jadi marhua, na di huta be naso jadi marmara, di sialani ya katulang, neng Roma hami mata botok kamu, marsob bahami akar raja di tulang, 10 jari-jari, pasapul sere si majujung, bukola sob pasangonibe, naroha yang madawat tok kamu na tulang nami asongon hatani nama tua nama dokon da sudah inna pulung nakot nampe sosako jadi padia dan sudah pasahata sopani yulum maradopok kamu tulang nami hula-hula nami saluhunda sifat nampe sifat upahan di tangan na sosadiai disialania katulang asa mangaradi kamu asa roha yang madawat tok kamu tumpe hola namar sobat tulang las maroha muna Gabe tulang gabe, maulate. Alai raja nami. Bam majo manggodang sobay.
marpau, marpau. Sumanurung. Sondok ni tua, tobak siya baro tok parasaran ni bidong liang-liang. Horas ma diamu amang baru nami, horas ma dihami, hula nama jalo, mertaba-taba menetong dihamuna akamang baru nami nama ngalia sidok boti mahami akang baru. Gawe tulang. Nunga tunggok los ni roh nami, nunga tunggok nang aka ulaun, nang dulau kami di bagian kion. Jadi pesa hujumi hami di tortor nami di dot nama tua asa tinahuman na tong weltio binay na tok tupanuhatan lao panggian ni boras bay damang ma godak si tio las padomu ma tu hasahatan asa huruk kami tu luhali horas badama tarok tu luhali horas horas Tauruti maka ulata abang baru. Ngai marga siagian. Asal pasata yang bertikina Tuhan muna. Horas akatulang. Horas tulang.
So kami reading. Ima di pertua ni botonami. Suksoni pe huti-hutiannya kena tulang mon. Buat kami do boras pir. Do eme nomor ludu. Asa pir matok poki baul-baul pasalongan. Pir matok dimuna saluhuna. Luju-luet tongat kadalan di pangomuan. Matutu. Dia muna pergelengon nami. Nunga tunggu dak pas-pasuan mulai natuari fasat tami tu hamuna. Jalan nunga tua pi boto nami on. Dan ganjang bedohonon nami. Halanon si dohonon nami. Dos rohamuna. Di pudian ni boto nami on. Masih tukul-tukul kamuna. Nggak diperbunuh-bunuh di boto kok kamuna. Di pai huti-hut tamuna. Di pai ringirik kamuna sampai tu namar ni sampai tu namar pahukbi hamuna. Nunga tunggu dangi jalo kamu si biasa-biasa siat Tuhan ni. Kamu lihat hok kamu mai. Anggiap ma di pudian ni iboto nami nok sorma tu nong gabion. Nok titir maranak titir marboru. Marpau pusya anak, marpau pusya boru. Satu tu namar nini, satu namar nono. Nungatung saat besa-besa ni Tuhan ni tu iboto nami on. Dijalani di hamuna pergelengon nami. Dengkat-dengkam mahmu. Masih tukul-tukul kamu na. Kamu nama masih amin-aminan. Masih apulam mahamu sama hamu. Asa dapat di hamuna beli gabi natina botabuan. Hari muna matong gabi keparan ni boto namion dengkam mahamu masih paululuan. Matutu. Dia na kung narokon ni kadwa suat tunakin sa plorom matuamu siyama tubuni lain namion pilido amu rapotan. terus kamu. Nah, sobo dapat kamu mah. Kau mah, tuana tu baru nggak. Ada bota sudah.
Jadi mulu hatane borospir dohot eme namar ludu ngadi hata hoda hang duli nakisyanan. Ido tanda namin nasada ba hatane eme namar ludu doho parbo piri hatani haduli mah hata nami ate aka anak ina boru doho tak kabere nami saluhuna. Dison dina sahatok kami tuson tangyang ko na naik pasahaton nami. Pangiduan. Tude bata. Bulu hubir kami siyang torop ni. Goparan ni. Lain namin nahinan. Goparan ni ibotokon. Opuro ni buruon. Bah. Muncul lo semangat. Dihami. Patuk do. Say dilului aka yan akon namyon tulang bonani arina ay gabi hape tutu akamang buru nami na julu ditupaasi ni rohani mata debata ima diharoro nami jadi namangihut tu si aka bere hasian lumobi ma dia ka bere nami na tinggal di Tanah Perserahan di Pulau Batam bohotahe jadi ikut sadahamu. Na perjolo ha sadaon nanang dohonon nami, ikut masih tukula kamu di nahumurang. Masih amina kamu. Asa balitak pagabe ladik nati na botabuan narimudo gabe. Mulutuk tong dusro amu masih paululuan. Matutu. Nang borha mahami. Pasahat tonulo si bodang raboto kaya nakon namyon. Ikut baenom mudo natabo. Asa tadahon amalo. Tadama ho na malo iko bainom mo naksudo ngay botoho pataro hami doho ko dami Sadabi. Isam malam, isam. Balat isam. Mau lihat ya mamang namalo nami? Tumpe, holam marsoba, 10 jari-jari, pas 10 sera si majujung, las marohani akatulaku, songon hatani nama tua nama dok, dan sudah indah pulung, nampe sosako jadi balia, dan sudah pas hato sobani uhum, nampe sifati palun tangan tung susah dia, di selania katulang, mengaradi mamu, asa rohami pas hato sobani uhum mahu tuhamuna, amang parmusik nami, otor nak katulang nami, pas hato sobani uhum nami, asabai ma godang naho partusi. Gabi emang. Tabarita.
Baisa, sama Serangano kita. Asahubuk gatong jabulan di dadan may gabi samara. Pasu-pasu ni tulang, itu sudut daw masyak kamu marah. Matutu. Ayo lupa kamu na wano. Matutu ni. Hala ko do kano na so yulup. Ay baba sorry warwa. Baima sitio-tio nai. Las beruma tua satan nai. Sadat betul orang. Songonima. Horas na katulang, horas. Horas dito lang siya, Bug. Setay baka tulang ate, bersikiri. Masongon. Eme na marludu. Didok roha mardos ni roha mahita. Noaeng na masukon. Hula-hula si Majut. Nakipar julu. Muna rombongan 5 juta doa kalay na. Tung pa makatay na sa ronggo, iwan na borong marga majutak. Mula si hotang do keleng mo daw. Jadi sa do akka amang bro.
Isororo kami hula-hula muna sa luhu na nang hona kawaran nakin. Ima marhite partuaw ni iboto namion. Jadi itong sangonipe akka amang buru. Emen marludu doho boraspir. Ang giyak ma tujulan narion. Marludu mediamu panggabian doho parhorasan. Songon hata ni boraspir. Pirmen na poki bahul-bahul mapasalongan. Pirma to di muna tujulanon. Loju-loju manang dalan ni akka pasamotan. Ulos si Torok Rabu. Gawe tulang. Songon na mangulusi daging muna. Alayang na mangulusi to di muna amat taribatado. Dalam perhitian doi amang boru. Perhitian nami to amat taribata. Mangido tamiyang anggiat. Dihamuna sude. Pinopar ni naburu naung saurum betuon. Molo hubereng do kajang ni umurna. Sia 17 tahun. Asanggiat ni anadong. Dihamu akalekuro ibotok kutubuni naburuon. Boy. Songon naburuon. Gajang ni umurna do saurum betuona. Di tamiyang nami tua amat taribata. Disialani amang buru. Sian hasil itonggo rajatta. Radema hamidisi. Dison marga silain. Lak sekaligus mamasuk ano hula-hula ni botokku. Narina marga tapu bolon. Gawe. Molo hapiakan nak karaja nami. Hapiakan niulus. Ate, madukum maju kami. Anong do pinopar iboton naburu nami naro? Silain? Baru. Pasatamu tu inangapura sere. Tu inangapuran. Baru pasatamu tu ang giborkon. Nyon na sida. Wah, ngapas? Baru masuk mamuse. Tu ibotokku narina. Saya ada kitu ibotokku. Bain. Saya ada kitu ise hapiakan na. Amang baru. Sada tua bangi. Unga, tolu be. Sada tutubuna. Halo, tu puna. Ido? Apa Tupa- sebe? Saya ada naik katolu nak kitu Sada nasi. nai. Saya ada naik ma. Sada nai. Ah. Tua ka abang mado sorohana nama nama Ido. Karena mau apa puna kan? Abang si Eris do, abang si Rani. Do sumarohani laki. Abang si Eris do, abang si Rani. Termasuk mamu. Jalan abang. Jalan abang. Dohonok kudo hata tuhamu akabere. Gawe tulang. Arong do huwak kami songon paras daging muna. Ima ulos si gajang rabu. Sialani husuku kamu bere saya mau tu bere kusiarbek. Gawe tulang. Jadi nampami aku natulunai kamu ma bere asaringgan. Ya. Lapo lamar musik. Palu jauh go be. Tuto anon. Lamar sulime. Tua bangon. Sandai tua bangon. Yo sada nai. Tua bangan, ni Pak. Oke. Dona mau berpihata tulang. Mau lihat. Dona mau berpihata. Saya lima dok manus sudi. Ha dulu nami opat. Alay molo hamer pangiduan. Molo iboto nami opor sulina nong dapotan me tonak ko itu dua dah. Saya ada matu anak na saya tu boruna. Ne dua nai tu anak kon ni inang bawa nu jumul berjungolo do tu boruna. Asa turhamu. Oke. Iya, tuh itu anon. Iya. Wah, pinasa mesti pertikino tua muna. Dan sudah pasahato sobani tumpe si patu paun di tangan na susadiai. Akaraja nami neng Roma hame tong madapotok kamuna. Tumpe kolam marsopa hami 10 jari-jari pas 10 sera si majujung. Lasma rohamuna saluhna hamuna akatulang nami. Amang permusik nami. Neng porhat mahami neng manoba-noba hula-hula na tulang nami. Asabay majo godang naho partusi. Begak bek kamu katulang perberismu asa unang arong na luangan.
Amat tadi bataro nomor 2 di Benua Kijang luhut nama hamuna di Paroro. Hebat. Oras maita. Ora. Jadi sama tulang. Ada orang sota jalo si tio-tio. Lalu ngasih pul hami mengulahun adat na barhula-hula marpuru. Mangarade parhobas nami. Asa bain ma songon hatan na tua binain main na bual tio binain tubing kapan hatan. Baik damang masih tio-tio las pada umatu godang hasatan.